Malawi Today. Amalawi andituma kunena kuti ndifunse kunena kuti IMCP pamene simukumvesa kunena kuti mwaluza chisankho ndipati akufuna Amalawi adziwe mwafotokozere mupangeso press briefing Amalawi akufuna press briefing mwalongosolere kunena kuti pamene ifeyo sitikumvesa kuti taluza ndipakuti chifukwa Amalawi akuti iwo chisankho aponya ndipo amene anala chipani cha UDF avotera mwachikuwawe kukamvotera Peter Mutharika chifukwa chonoti mtsogoleri wawo anakhumudwisa. UTM anavotera mwachikuwawe chifukwa chonoti mtsogoleri amene anabwera ndikuitenga UTM anayamba kumapanga za MCP kumene mtsogoleri mwini wake wa chipani anakafera nde ochikonda chipani cha UTM aja anakavoteranso Peter Mutharika. Ndiye paliso masapota amene amakonda chipani cha MCP anakavoteranso chikuwawe chifukwa chonena kuti mtsogoleri wawo Lazarus Chakwera samamva zonena anthu nde anapanga dala ndikukavotera Peter Mutharika kusonyeza kuti chisankho cha chaka chino anthu sanakasankhe kunena kuti ife timakonda uchipani ichi ife timachikonda chipani chathu ayi anthu avotera chikuwawe chifukwa cha mavuto chifukwa cha nkhaza zimene amakumana nazo. Ndi akufunsa Amalawi kuti pamene inuyo simukumvesa kuti mwaluza ndipati chifukwa Amalawi iwo povota avota kuti dziko liyende lizipita chitsogolo osati lizibwerera mbuyo chifukwa Malawi anafika paja ponena kuti amabwerera mbuyo zaka timabwerera mbuyo momoti tizipita kutsogolo timapita ku 2024 2023 2022 2021 2020 ndikumene tu ulamuliro wa MCP umalowera mmalo mopita chitsogolo kunena kuti anthu akhale ndi chitukuko mdziko mwawo. Nde akufunsa kunena kuti chimene mukuchedwesa kuulusira zosatira za chisankho ndi chani? Zosatira zimene zaoneka za chisankho ndi mmene zilili chifukwa anthu avoterera chikuwawe. IMCP avotera APM, UDF avotera APM, UTM avotera APM. Akuti chikuwawe chifukwa azisogolerino simmafuna kumva zimene akunena munthu zimene akunena anthu amene mukuayang'anira akanena kuti ife tipangireni izi sitikuzifuna simukwanirisa. Kumbukirani MCP simunalola Amalawi kupanga ma demonstration nde chimene anapanga anangoti awa tizaonana siku lokaponya mavoti nde mkwiye wa Malawi ma demonstration yawo aonesa pano ndikuyankhula pano anthu akumpoto akuti atopa ndikudikira zosatira za chisankho nde iwo kuyambira mawa kupita kutsogolo ayamba kupanga zionesero kunena kuti Lazarus Chakwera sakumufuna. Limpopo ndi Comrade Tayo. Akakamire bwanji ife tosainira ati kumpoto kuno tikuyamba ati kumpoto kuno akachedwa kuurusa kuti munazira nkwa manyi ngatawo isi tikuwafuna ndi pang'ono kuchoga azipita amene azipita kumpoto kuno tavota kuno siti mafuna kuti kati mpongozi wata nakwatira kuno ayi
angotenga Ford watu pangongole osatipira mafodi ya sitinamalize kugulisa sitikumufuna ndi pang'ono asuza anthu kunkhatabe uku kuzuza anthu kuwatamangisa anthu akalafete chakuti iyezi kuwasuza osapasa ndi chakudya sitikumufuna kumpoto kuno komaza katichedosera kuurusa tikuyamba apa tufuna tiyambe madema apa tiyambe kuti aziwe kuti kumpoto si mbali yachakwera mbali yake si yachakwera kuno ni mtalika yega kuno tachita kumupangira dala atavota chikuwawe mpongozi wathu musowera njumboni wina akuti voti imene inali ku chaka chino inali yachikuwawe iye isa mabandrama iye iswa muphachirima iye iswa panga chakuti nde inali yachikuwawe. IMCP vomerezani mwaluza dzulo ndimayamikira kunena kuti pali anthu ena anzeru amene angakwanise kuyendesa chipani cha MCP akhala akuyankhula kunena kuti taluza tiyeni tivomereze. Ndipo ndikufuna ndibwereze kunena kuti nonse anthu anzeru amene muli mu MCP komano nzeru zanu zikumaoneka ngati si nzeru pamaso pa azisogoleri anu, ndikufuna ndikuyamikireni chifukwa chona chenicheni mukuchidziwa. Ndefunso ndilonena kuti pamene simukumvesa kuti mwaluza ndipati Malawi akuti mbwere mpange press briefing, koma muziziwa mukamabwera ndi press briefing iyo muzikumbukira kunena kuti tinapha Chilima, Sopo ali wokwera, katundu wa mitengo Chidule, katundu wa mitengo yosiyanasiyana ndi wokwera, anthu ajanyika ndipo anthu ajachitedze. Ndesi ndikudziwa chimene mukukakamirira kuti mulamulire wese dziko la Malawi. Mufuna Amalawi mwachitire chani? Mufuna muwaphe? Timapita kunchewu kumene tinagona timu ya Limpopo FM titamva kunena kuti pali gulu la anyamata amene atumizidwa kunchewu kuti akasinthe mafiga. Ndefe tinanyamuka ndikumasatira anthuwa anali mu twin cab ya white number plate BP 6678. anthuwa analipo anthu 6 ndipo tagona nawo pa mama pa lodge imene timati Dear Mama lodge panchewu. Anthu atagona nawo limodzi konko ndipo tikutumizirani mapicture awo ife tajambula. Anthuwa atumizidwa ndi cholinga chonena kuti akuti akasinthe mafiga akunchewu paja nchewu tu ya bandulatu. Nchewu yamenya 106,000 chakwera 2,000. Anthu akunchewu muli ndi mwano, anthu akunchewu muli ndi mwano. Nchewu ya bandula 106,000 nchewu yakavota kumvotera APM Lazarus Chakwera 2,000. ndi Amalawi ndikufuna ndikufunseni mwisintha bwanji figa pamene popo? Ndipo anthu inuyo mitu yanu sigwira mmayembekeza kunena kuti anthu akunchewu voti yawo akavotere MCP akavotere Lazarus Chakwera. Mwapha mtsogoleri wawo, mwapha pira yawo, mwapha mulato wawo. Ndemmati anthu akunchewu akakusangalalireni. Anthu akunchewu congratulations, mwaonesa mkwiyo wanu. Ndili ndi chikhulupironso anthu 2,000 ewa mwina ndi amene anachoka ku Mozambique kuzavotera Lazarus Chakwera, koma anthu nonse akunchewu simunafune kumuvotera Lazarus Chakwera. Ndemuone anthu akunchewu tikhoza kunena kuti avotera Kabambe ndi Peter Mutharika chifukwa Kabambe wapeza mavoti 14,000 pamene Lazarus Chakwera wapeza 2,000. Ndikuthokozeni anthu akunchewu. Nchewu ndi yokwiya ndipo izakhala yokwiya mpaka kalekale. MCP sizapeza kuvoti ina iliyonse. Choncho anthu 6 amene atumizidwa ndi achimwendo banda ndi gulu lawo anyamuka ndikupita
kuti akasinthe mafiga. Tagona nawo pa Dear Mama Lodge, ndipo mwanthu amenewa anthu 5 ndi amene tinagona nawo pa lodge pa, koma mmodzi sanagone pamene pasi tinamuone kuti mayendedwe ake ayenda bwanji. Komano ntchitoyo yosintha mafiga ikuakanika chifukwaso kuncheuko anthu ndiye anenesa kunena kuti ifeso sitikulola zimene tamvota ife ndi zimenezi, palibe kusinthita. Choncho Amalawi tikutumizirani zithunzi za anthu amene watajambula. Ife tinanena kuti tizapulumusa dziko la Malawi, zivute zitani mpaka Malawi afike paja ponena kuti wapulumuka. Lero tafika koma udindo unde au mvera fungo kaya wina afune kaya asafune. Anyamata 6 amene wanda amene anamenya namiwa uche amene atumizidwa kunchewo, ndipo kudowa kumene kundi kumaweru msewu wopita kuthonje kumene kumunthu wamenyedwa amafuna kumenyedwa. Munthu amafuna kumenyedwa wapulumuka chifukwa choyankhula mawu nena kuti tipume sopano mpulumusi wabwera kuti alamulire dziko limwa mtendere, tiziyenda momasuka, tizipanga zinthu momasuka, tilime mbewu zathu zigulidwe momasuka. Anthu mpaka kumwimbira Richard Chimwendo telefoni kunena kuti pali akuti Amalawi ndizomvesa chisoni kunabwera gulu la azikwanje kufuna kuti akamuphe munthu ameneyi. Mwatsoka anthu ena akufuna kwabwino, anthu fetu pamakhala ena akufuna kwabwino, ndi anali mugulu momwemo moti akamphe munthuyi. Anamtumizira uthenga kuti mkulu ngati uli ku nyumba chokako kuno nde tikubwera chigulu cha anthu. Mwamwayi munthuja wathawa, anthu aja pofika pa khomo angofika ndikungomgumulira nyumba. Ndimafuna ndikupempheni agangata ndi chipani cha DPP munayeneka kupita kudowa kumeneku ndikuthonje kwa maweru ngati ndikotheka. Musakeni munthu ameneyi mumthandize akhale ndi malo ogona. Kufera tu DPP, kufera DPP. Nde ifeso achipani nthawi zina tizionesaso mphamvu zathu. Anthu akamafera chipani, anthu amene akufera chipani akamakumana ndi mavuto, tiziyathandiza. Tisamangokomedwa kuti bola aziti yankhulira, bola aziti chemerera, koma munthuyo tizikhala ngati player wa mpira akavulala ground, timu imamtengera ku chipatala kuti apeze bwino abwerereso ground. Timu ina iliyonse opanda supporter simakhala timu. Nchimozimozi chipani opanda supporter sichingakhale chipani. Choncho ndikupempheni achipani cha DPP thamangirani kudowa. Munthu amene wagumulidwa nyumbayi muone kuti mungamthandize mwa mtundu wanji. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Nde ndikuti ya MCP Amalawi to akudikira akuti mwauze zifukwa 10 zokha zimene zikukweneresani inuyo kuti mbwerere mboma. Usachita wako wiwi angona kuchedwa maso wanali kunjira kuti ndibwere makolo. Amalawi kunsanje lalanje chisankho sichinaende bwino cha ma MP angakhale cha president icho wangopambanira Peter Mutharikayo kuti anthu anamkonda, koma kumene kuchisankho sichinaende bwino chifukwa Abilali Kalimu anali ndi gulu la anthu limene analituma ndikulipasa ndalama ndikumapasa anthu. Ndiye ndimafuna ndifunse inuyo Amalawi Electoral Commission, mmalola siku lokaponya voti anthu azima mmakona ndikumatenga ma 20,000 ndikumapasa anthu
20,000 kumpasa munthu, 10,000 kumpasa munthu, mukamvotere Bilali Kalimu, mukamvotere Bilali Kalimu, mukamvotere Bilali Kalimu. Anthu amapasidwa ndalama mukamvotere Bilali Kalimu, koma president mukavotere APM. Amatanthauza chani? Mukamvotere Bilali Kalimu koma chosecho ndalama zimene akugawazi zachoka kwa MCP. Choncho Bilali Kalimu amagwirisa ntchito anthu awa. Isaac Majaga ameneyi ali ndi mulandu, anapha mwana wa Adayo, anapha mwana wa banja la Adayo. Ameneyi Isaac Majaga Majaga ameneyi ndi amene amamgwirisa ntchito Bilali. Ndipo kumene kukuli Same Mandilungo amene waso mulonda wawo anaphedwa mosazwika bwinobwino, mpaka pano alephera kupereka compensation ku banja la malemu ameneyi. Pali Mr. Office ameneyi ndi contractor yemwe walephera kumanga police unit, wadya ndalama zokwana 10 miliyoni za polisi yapa Phokera, walephera kuimanga. Tikuifuna 10 miliyoni imeneyi, boma likubwera lilondoleze, tikuifuna 10 miliyoni ya police unit. Munthu amene wadya ndalama za police unit ya Phokera ino apita mthalika mukalowa. Mr. Office contractor ameneyi tikuifuna 10 miliyoni yathu apo akamalize kumanga police unit imeneyi. Mr. Limited amene waso akugwirisidwa ntchito ndi Bilali Kalimu kumapanga zoyipa. Mr. Charles Lope amene akwa Chisomba. Ndipo tili ndi Mr. Vuntunde Carlos nawonso amagawa ndalama siku limeneli loponya chisankho. Ndetu ufuna tiziwe kunena kuti ndizovomerezeka. Nde mgulumu munali mayi wina kuti Mayi Muleche amenewa akwa Mchacha 18 village, nawonso anali mgulu lomagawa ndalama. Ndipo kunali Mr. Boaz amenewa akwa Tizola, komanso kunali Mr. Shaibu Dinyero. Shaibu Dinyero ndi nyamata amene amaweta ng'ombe za Amayi Jeni Answer. Nankhulapo kuti Amayi Jeni Answer kodi amene osamchosa ntchito banji, chifukwa zikuonesa kunena kuti amene iyi akupanga zosemphana. Chifukwa monga ine ndikugwira ntchito kwa bwana wanga, singamalimbane ndi bwana wanga yayi. Nde choncho Amayi Jeni Answer, Shaibu Dinyero akuyeneka ayimisidwe ntchito yoweta ng'ombe. Ngati mungasowe munthu ine ndikhoza kubwera umazajesa ng'ombe zimenezo. Limpopo ndi Comrade Tanyiwa. Wandi wamwera zako utawera zai usakula moa choke na umerefu. Malawi munali ndine pa Limpopo FM. Mafuna ndikuziwiseni nonse kunena kuti Mr. Chikalongo transporter wathu wafika kuja ku South Africa kuti azanyamule katundu. So nonse anthu amadera a Mamelodi, nonse amene mukhala madera amene amachedwa akuti chani olemba wakuti ku Atteridge Viru, nonse aku Pretoria West, nonse amene mwazungulira ku Soshanguve, nonse amene muli madera ku Diepsloot, nonse amene muli ku chizungu chiso Centurion, akuti nonse amene muli ku Alexander, mwaimbire achikalongo pa nambala yawo. Mwaimbire achikalongo tupasa nambala yawo ku programu yathu ina kuti Amalawi mwaimbire amenewa. Tikuti achikalongo akupezeka pa 0782032 Mr. Chikalongo akupezeka pa 0782032 amenewa akutengereni katundu wanu. Ndicho linga chonena kuti katundu wanu amunyamule apite naye kumuzi. Choncho pali Limpopo FM chigawo cha kumama kuno munali ndine
Comrade Ntanyiwa ndikufunireni mafuno abwino. Nkhani ndionena kuti achakwera alephera. Achakwera ufumu wanu akubera mbedi ya zautenge, achirima ufumu wanu azaulanga mbedi ngabirezi, unazakoma unduna wanu